Coitado, ele vai operar amanhã. Faz isso não, vai ter. Thank. iporã.